Hanes Tywysogion Cymru 2. Ywain Gwynedd dwi. Mi ges I fy nghoroni fel y tywysog cyntaf yng Nghymru gan y bobl. Dwi wedi arwain y bobl yn dda am amser hir, a dwi wedi ennill llawer o frwydrau yn erbyn y Normaniaid. Rhys ap Griffith dwi. Mi gaeth cestyll Dinefwr ac Aberteifi ei hadeiladu yn fy amser i, ac mi gaeth yr eisteddfod gyntaf ei chynnal. Mi gaeth Abati Ystrad Ffrwyr ei hadeiladu hefyd. Ro'n i'n dywysog yn y deheubarth. Llywelyn ap Iorwerth dwi. Mi ges I fy ngalw yn Llywelyn fawr gan y bobl, achos ro'n i'n arwain y Tywysogion i gyd. Ond roedd rhaid I mi ymladd yn erbyn fy nheulu am 10 mlynedd I fod yn dywysog. Llywelyn ap Griffith dwi. Ro'n i'n dywysog ar y rhan fwyaf o Gymru. Mi ges I fy ngalw yn Llywelyn yr olaf, achos fi oedd tywysog olaf Cymru. Mi wnes I roi fy mrawd, Ywain Goch, yn y carchar yng Nghastell Dolbadarn am dros 20 mlynedd.